Oh, happy birthday nyo. Kata nyo, happy birthday si Bunso. Kata nyo, happy birthday si Bunso. Happy birthday, Bunso! Abisa na kata. Happy birthday, Bunso! Bunso ka na, Bunso. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Bunso! Oh, sige, buksan nyo, buksan. Tulungan mo, Jay. Tulungan mo kaya. Oh, tulungan nyo, ha. Uy! May laro. Aga, isip mo dyan na magkuha kasi. Bakit pala excited pa kayo? Balik. Sige na. Wow! Okay naman yun kaya. Di ba? Uy, may chocolate pa. Chocolate pa yan, ha? Sige na, buksan na yung laruan niya. Diyan, kunin mo. Ayun, o. Ito? Oy. Oh, Bunso, unang subok kay Bunso. Kuya.